Bui no méram odak leduro. Ngokké এটা accident হৈছিলে। Odo ngokké alle dirla. Odo sin বহুত মই কষ্ট হ'লো। 6-7 মাহ, 1 বছৰ বেছি kopé ngo kélla donggelam éddík goti tungaji mamur kongém. Édém bank kokki lalen lalen gelam dopak sukupé nampi kang. Édém lulenpé mílo aipé dukdang ngo. Émdaggom tatdung jetia ngo lubipai. Koka dokké bo actually ngo médagai, babu sin mébodagai, tongki pegokké nitoma aipé tatdagana. Odo mane nosin sémpé tongki bulu kémpé nitom mola bottépai, odokké nomsin ngo stage lo gígobola nitom momoi émnam ko dungkang. So kapé réngama, Babu Lereng YouTube channel sokké appíng kumríksudung. Sodiya tokké dubori bodung gelang video kané takam réngamém. Odokké nolu kadung aipé, finally Artho Aid bí ngok kéraso dung, odokké bím silo interview langkapé gíto, odokké nolu lodupé comment na dungai, aida gaima, aida gaima émna. Silo appí doyingém ngolu Artho Aid ké doyingém kinye, aru dokké tukku dopé bíkké oko oko doyingé, oko oko kapé kapé, oko okolo kapé kapé mane doyingé gísíksul duji appí dém silo lalenam bipam nam dung. Odokké video dém start marapé anu viewers kídí dé, please like, comment, share and subscribe panam dém mikpan sio kangol video sém start pom laopé. And also press this bell icon. Odokké Artho Aid bro. Kumríksudung Babul Medok YouTube channel sopé. Kumríksudung mosin. Odokké nom ngo first do negative pé luka video ektang kolo. Odokké aku nom ngo prank call ika. Odokké aku roasting ektang ko ika ku. Odokké silo finally nom ngo interview langkapé gídung public demand nam lagange. Odokké silo nokké asin doyingém sin ngo taiye. Mane nokké personally agom ékkém sin taiye. So appí dém kangkanopé lubisulangka ngok viewers sém sin. Odokké ngom sin talle dangmíl tallai, odokké silo nom ríksula asin saipé mépodung, nom émpé ríksulel dungai. Odokké nokké lok agom aku ngo kinpopé émna dung, no oko sonar dokké nitom sém tomsadun? Ngo wei. Ngo lupé lumílo, recording agédém 16, 17 something émpai bona. 17 dokké i? 17 dokké nitom tomsadung, odokké no koka dokké bo nitom mane sé singer line sopé. Nitom ngoluké Mising artist line sopé, koka dokké bo ménam ko dungane gapé émna. Majot dori okai ko asin dé mélangkula nitom sop gadun. Mane kapila tatdun émyémílo na. Akké duda koka dokké bo singer pipé émna. Kintu ilama bil dudagi. Aku akké sémpé sin idakku je koneng ko mépak langkula, okumírang problem la, nitom pé édém tomsar sudang na. Émdokkulo nokké kapé mane sé artist line sopé gapé nam pikan édém ajjoko viewers sém lubisuto émna na. So, édém lulenpé mílo aipé dukdang ngo. Émdaggom tatdung jetia ngo lubipai. Koka dokké bo actually ngo médagai, babu sin mébodagai, tongki pegokké nitoma aipé tatdagana. Odo mane nosin sémpé tongki bulu kémpé nitom mola bottépai, odokké nomsin ngo stage lo gígobola nitom momoi émnam ko dungkang. So, édém babuké আশা dém ngo পূৰা কৰিব নোৱাৰিলো। Bí ngokké nitom modak agot pé sikabo na. Sila odokké ngo nitom tu 1 বছৰ মান থাকি পেলাই ngo লক্ষ্য কৰিলো, odo ngo sin yameo sarak bomana. Koneng ko yalla, kaman koneng ko yaddungana. Yat poran nai bím yattagai. Émpigelam ka poran nai bímai kataga boi émnam émpéna. Odo majot dhori কাহিনী এটা হ'ল ngokké. Émpila ulta pé aku bím magela ngo saril lapong kupé nampé ikana. Odokké bísin toyal dungai. Aipé aipé mémín surangai ngonyi na. Lamen gemeno supénam du dungka bona. Acha, odokké no supak agom ektang ko luto je, babuké manyi dém bík turra dudak do purai bilato mang émna. Émdaggom supak no édé manyi dém finally success mopobom na asa sopé gadubo doi dém no, kané viewers kídí dé émpé nom supak bojéko tani aipé mane dung. Odokké mane nok personal agom na supak taiye bone. Nokké tu supak ané-abu kamabo? Kamabo. Supak tu no sékké logolo dumen na kentone? Supak ngonyi némil bongé angosulan dubo na ngo. O babuké sidak ledudo ngoluké babuké bíro babuk ledudan dokké irado dula sisangkan na. Odokké baru édém poto, nokké kapé ané-abu dé, Édémpé ikan mane. Ngokké oko sondo abang? 2010 sondo o bí sikang. 2017 sonot babu bí sikang. Kapé sikan mane, bemar la sikane? Bemar mane sémpé sikang babu bí na. Guya dol durak do ball field do mane sikabo na. Mane pressure olop asile. Nije odung okai. Donyi do ball kal durore mane kiba hol aru. Acha, serious pénampé ikang agom dém émpila, appíngém tension madopé, bro mé request koye. Nokké first pé, nitomém tomkané, mane nitomém tomkan, mane oi nitomém tomkan. Oi nitomém tomkan. Oi nitomém tomkan, 2017 do. 2017. Acha, first pé bíkké nitom tomnam dém ngolu dui line ko bro ké nappang kokki, real voice kokki tatkal kangkílai. Bro, dui line ko. Hoi aipé mémínnoi sugela kapil mík pantokuno, ságém gítar katomang, míksém dítar katomang. Aipé mémín sugela kapil mík pantokuno, ságém gítar katomang, míksém dítar katomang. Asinola gí adodém kapil lupo sulíman, kapila dugga dugga dang, kapila ngetga ngetga dang. Buru bondam kongko mílo, ajoko duga mílo, padak bidiada. Ngokké ménama tarnom, college gíjon sugela, bogi nodik dungko rumdo, rungka turnan diada moiya. Boja. Sé supakké monam nitom sém actually dé ngokké yat poran na yannam konerok kahini loi mota kuna. Ngonyi eke college lo gíka. Boginodi bona. Odokké gíla dé méminsula agar ké igo magba na bar. Bí amil gíkangku bona. Supakké solil duné, ei, supak tu ané kobong. Nitom dé tu aipé supak viral la dung, trending la dung. Nam dokolo roasting na roasting la dung, nom prank ine idung. Ba ngogeng kémpé sekai bí ganggela interview lana la dung. Émkunam no gan dém upload gela, édík ko lengkan dudin? 4-5 din, 4-5 din ko lengkan. 5 din ko lengkan. Acha, édo moisa do, édémpé solil dungané, gan dé aida gaima, aida gaima, aida gaima. Tani dé okko kapé mésulangkula mane. Gan dém posol dilai tokuné, ma okai ko kapil dilai tokun mane channel dokkang. So dém lumílo ngo nitom dém delete kunam ortho dé na. Ngo édé nitom dém 9 mah dhori ngo likhi uliaisilu. Odokké édé nitom dém magela ngo dutangko nitom mobile la motoku. Odok kahini dé complain malana. Oyano émnamko moka, noroko nangko lang moka. Odokké ayangban émnamko moka. Édém longko lalenka. Rekha bai ngonyi monamana. Édém mobile motoku. Actually ngo édé kídík toyar la lanam nitom dém kapilai ngo aimam moini. Akke lurung ané opé motogla aimam motom. Hoi, ané bí omamíl ngolu sémpé réngamso daglen nama. Abu bí omamíl ngolu sémpé réngamso aminko gíla dorong ngolum réngamso kangkin mai. Émpila ané mélang abu mé ngolu kapila motogla aimam moi. Ngo émpila bulum motogla aimam mosin mang, aru royam popusin ngo moyem na mosumang. O babu bí ngoluké buloi runa rebo, angorupo ngoluké runa okko rebo. Édém ajoko mai ma sasugel bí dilai tokuna. Édém mai ma sasugel mane akke troll né troll dung, prank call ine idung, controversy ine idung. Émpila, are, kangkano pun ngo mami suran na motagan kapil sém amme aimam dun. Hoi ngo momor suto nai. Émpamíl delete ai pongkupu upload ye kunna. Émna mane just break loisilu aru. Odokké supak édé gan dém kapi kupam na mail don mane. Édé nitom dém ngo final dubbing tu koriluge. Édé akke lurak so nok video akare ngo luibo na. Akke lurak nitom dém rémpinang amuk bí release tagam na. Eitu release kora nitom nohoi. Karon dui pregabo komalang. Anki nitom moinné tani asine, nitom moné tani asine lutak kabarang pé release to nang. Hoi bí Aiyopé kinna luya mílo bíraggom nitom moné kinsukan dagai. Just upcoming oné bitaga na. Coming soon to disilu, amin dém inna lumabon na. Dhorok, édé nitom donung okko dun. Bahi koi dun nai, tablis koi dun nai, Casio koi dun nai, guitar koi dun. Okko sin kamamano. Édém buji gela lumíla aida gamdan méragbona. Ma ngo supak mane ki tatsu talula talla duna, Dinesh Kaman bí supak official music video pé direct pé video dok logot do gan dém release dém nam kona, doi dém na, aro ne misa ne? Édé aro baru, Dinesh kai ngonye confirm korilu. Bígom supak Jorang émnam film ko, odo film do ajjok byosto dung, émpila sé keidin manor pasot mane bí kamtu arambho korim émnang na. Acha, no supak sé mane sé solil duné omoi sém kanggela. Aru supak no agbaril gípam nam édang ne ma nitom tomnam dém mapakkupé bom nam él don? Nitom tomnam sém ngo kapé iraggum mane mamaru bong. Karon o ba oké akha eta thakile, édém ngo sido sopé gerbom na gípai. Duta gara do ami kémpé bani baum ko lalen namanggom abangor aggom ngo lalen rul gíye, Mising réngam so sémmépé aipé aipé entertainment bibom tíl gíye, appíng aya tíl dola. Odokké bíromé agom ektang kosin tatpé. Je nokké ané abu dé tu nom magela sisal dodak do sikang ai. Sikang. Odokké no tu aíké érang na, émdaggom amiké aíké émnam dé kadak bon na. Émkuna mano oino tayo pana, ngo ané ludo bon na. Amiké érang kolo sisang gela. Séko siné oné ané abu démpé amiké éra lokké dé mane porai maye, ba nok kodol poisang ko pamaye, ba édé poristiti dém na. Édékku kapé kostola no sopé gípínggela, yamné ko, yamné ladak pisot dé no gan modung kune ma lamada agot dokké bo modun? Lamada pé édé ektangong mokang. Lamada pé ektangong mokai. Supak totally pé nokké gan monam édé idak bo? Sotang ko idak. Sotang ko idak bo. Émdukolo pastang ko bo yamné langgel nitom tomka ko. Tomka. Mane ki odo tu no okai ko manggong mo okai ko kostong gela mo sopé písa duna sélam ta sopé na. Émkuna mo édéko kapé kapé, édéko kostola mane so line sopé gípíton mane. Aru mumatu, kapila miyamlo gan ektang ko bonai kap gídolo nokké 15 ba 20, 25 hajar ko gídagai compulsory. Gan ektang ko no release kap gípé. Émdokulo ager kaman tani dé tu et poisa dém bagampé lalen gela gan ko tu bonai lamai. Édém nano ajjoko kapila nom et agom dém tatduna miyamlo na. Dekkoi noggíng kémpé nitom tomléné bajarung ko ngoluk Mising somaj sokké aru sindung. Kintu bulu agbarila gílama bildung, nitom ko tomlama poisang ko kama. No yamné langgela, nom kadum idum suné kama bigela, no aíké alako ki dagrop sugela, kídílo pé nitom tomla dung, aru agotto pé sin tomla giyem na supak kangkano polo bisudung. Émdokulo édém ila gíla édéko kostong kanam don na mane, supak pé. So, édém ngo appíngém nitom mojon ajoném ngomyang botteyaném lumang, bulutung buluké aikangai bong, dorong ngomyang kaigiané ba ngoluké kémpa anupé moirsuné ba molagíné ajon arom, bíro bírmangém lupa lagduna. Actually, ainé tanipé ipé ba ainé ager ko gerpé tanié murkongo ki ba miramo dé gerboma. Simsiro dekko aipé aipé amin gínné dung édébul sekai kéralo arambati bane, sekai kéralo hajirang gíné, ba ílíng damna sin amme nitom mora. Ngowar siné ílíngém damka. Odokké olo tolo amiké dukan no piyasém bagola, yané piyasém bagola, rod jonggola. Édémpé bohut mane kosto kori sé ager kírísém gerpénam pira. Émpila ngo sin édémípé gerbomna gídung. So, yamné langgela sin ngo abui nomorém odak leduro. Ngokké eta accident hoisile. Odo ngokké alle dirla. Odo sin bohut moi kosto holo. 6-7 mah 1 bosor besi kopé ngo kella donggelam édík goti tungaji mamur kongém. Édém Bangkok ki lalen lalen gelam dopak sukupénam pikang. Odokké sin ngo dekkong asodo angkang. Dekkong asodo araggom odo arangé dongo. Latki latkila studio top gígel ektangko nitom lalen kako dé Bogibeel dolong émna. Acha, édé Bogibeel dolong dém kídí ko kostola, nokké nitom bonainam dém dui line ko, molík bilainé. Baru mépang kumabom daggom ajjok mépang onam dém. Just ek line o daggom na. Kídíko kosto la nitom tomnam dé kapidan édém sin ngok public ém ajjoko ngok viewers ém no tanmo bitayém nana. Motorcycle dugbomna oinam kangkol gípoyé. Apong kilung bomdanna nanyi kakém kumpoyé. Doying domot kabomíl murkong arji supoyé. Midap dalalayé nom building ukum, building ukum, building ukum mopoyé, oiya. Oina ngo kap gímílo tílíng kanong kangkin payé, oiya. Oina ngo kap gímílo tílíng kanong kangkin payé, oiya. Alam gíla dudodém apong jardém bombi payé, oiya. Bogibeel dolotém dílongél mopurton, oiya are are dopé. Oina ngo kap gíbíto diyam rutel duyobong, oiya boroli gédopé. Oina boroli gédopé, oiya. Wow, aipé tatpo tadandak bíkké lyrics kídí dé, ai katsunam pédak nitom appé dé. Ai katsunam. Airupa tatpo tadandung, émpigela mane viral lama pagil dung gan kídí dé, nolu séko séko bík channel dém kamadaji. Ronus Official émna dung bík channel dé, odokké séko séko kamadaji, appíng gíanggel kabitoka, subscribe bitoka, noluk ayangko supak sin sé bíro bí lagidak da. Odokké bíro ko supak anupé gíangkupan project dune mane, anupé nitom angkupan, ané ko bongdém mépagela. Édémpé project kama baru, project ektangko lalen dorém bohut kosto hoy. Édém lalen gela odo project dokké réngam sém léngkan gela odok ayadém ngo papo payana, actually. Réngam sém ba aya bomtíl dupé mílo ngo sé ané kobong sém yang ayané nitomém ngo mélenpé émna médung. Aru chesta korim. Kapila ila maini. Amme sémyang botteyan agerém gerrang ngolu nitomorém kapil mélen namai namna na. Odokké ngok video kané takamém kumpadung, odokké Artite bromé édík support dakji sémyang support yap lagidak, bíkké asin doyingém to nolu émpé kintobo. Kapé sisa takji édém to nolu émpé kintobo. Émi kumolo bí édíkko kostol sisa doji. Ngompé yang kosto yapé bí sisa yadung, nompé yang besi yapé kosto yapé sisa yadung bí émkunamé appíngé ayapé lagidak sém, édíko nolu support doji sémyang support yap lagidak. Oke bíkké YouTube channel dém appíngé kabilangka émna ngok channel sokki kumpadung. Odokké bromé thank you so much. Ngokké YouTube channel sok kídíko nokké asin doyingém lubisunam lagapé. Odokké ngolu silokké interview video sém sogong kolok kolai poibo lekon video dorék sulangkubo. Bye bye. Tata. Bye bye.